Pertama ya, lagu yang pertama men. Shalom Aleihim, Haleluya, Baruch Adonai Eloheinu melech haolam. Everybody in the kitchen, if you are ready, come. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Hear, O Israel, the Lord our God is one God. Ve'afta et Adonai Eloheka Bechol levavka, bechol nafseka, bechol meodeka. Love your God with your heart, with your soul, and with all your strength. Hou van je God met heel je hart, heel je ziel en heel je kracht. Ve'afta lerecha chamuka, love your neighbor as you love yourself. Hou van je buren zoals je van jezelf houdt. Hallelujah. Have you ever thought that our life, the purpose of our life, is only to worship God? So we come to His presence and we want to worship Him. Hallelujah. When I look into your holiness, when I gaze into your loveliness, when all things that surround become
unto the Lord a new song. Amen? Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. For God is great, and greatly to be praised. For God is great, and greatly to be praised. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. For God is great, and greatly to be praised. For God is great, and greatly to be praised. Jehovah Jireh, my provider, is sufficient for me. Jehovah Jireh, my provider, is greatly sufficient for me. My God shall supply all my needs according to His riches and glory. Jehovah Jireh cares for me. Jehovah Jireh cares for me. Jehovah Jireh, my provider, is greatly sufficient for me. Jehovah Jireh, my provider, is greatly sufficient for me. My God shall supply all my needs according to His riches and glory. He will give His angels charge over me. Jehovah Jireh cares for me. Jehovah Jireh cares for me. Say it. Jehovah Jireh, my provider, is greatly sufficient for me. Jehovah Jireh, my provider, is greatly sufficient for me. My God shall supply all my needs according to His riches and glory. He will give His angels charge over me. Jehovah Jireh cares for me. Jehovah Jireh cares for me. Jehovah Jireh cares for me. Hallelujah. Your presence, Lord, is heaven to me. Yes, Lord, your presence is heaven to me. Hallelujah. Who is like you, Lord, in all the earth? Matchless love and beauty and this world. Nothing in this world can satisfy. Jesus, you're the cup that won't run dry. Say it. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven.
Your presence is heaven to me. Oh Jesus, Lord. Your presence is heaven to me. Oh Jesus, Lord. Your presence is heaven to me. Oh Jesus, Lord. Your presence is heaven to me. Yes, Your presence is heaven to me. Oh, your presence is heaven. is heaven to me. Your presence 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 is Let the rhema of heaven fill our mind, our soul, our heart, our life. Laat de regen van de hemel onze gedachten, onze hart en onze levens vervullen. Haleluya, haleluya. Oke, thank you well. God bless you, everybody. God bless you. 1, 2, 3. Oke, kita pakai bahasa Indonesia aja, Kak Irot. Oke, ya, oke. Seharusnya rencananya malam ini Pastor Daniel ya yang khotbah, cuman ada miskomunikasi. De bedoeling is dat Pastor Daniel zou preken vandaag, Jadi maar bulan- er is een Dari bulan miscommunicatie. Juni atau Juli nanti Pastor Daniel akan khotbah di sini. Dus of juni of in juli zou Pastor Halleluja. Daniel hier preken. Oke, sebentar ya. Oke. Setiap kali kita datang ke gereja, Elke keer dat we naar de kerk gaan, kita selalu berpikir bahwa kita bertemu dengan Tuhan Yesus. we denken altijd dat we dan Jezus ontmoeten. Setiap kali kita ke gereja, kita berpikir kita sedang beribadah. Als we naar de kerk gaan, dan denken we dat we zitten in een dienst. Spreek je Nederlands? Ja, kalau memang begrijpen ya. Try to understand. Ja, but in the very point I will explain in English. Because most of us is in bahasa Indonesia and baca Nederlands ya. Kita Kevin, welcome. Meneer die verkeerd jouw naam meneer? Peter. Peter. Oh ya Peter. Dankjewel. Setiap kali kita datang, kita berpikir kita beribadah. Elke keer dat we komen, dan denken we dat we in een dienst zitten. Tetapi kita lupa bahwa semua jenis ibadah di dalam perjanjian lama Maar we vergeten dat elk soort dienst in het Oude Testament sudah
dibatalkan oleh Tuhan Yesus. werd al Verwijderen. werd al Wait a second, het werd het is uit laten vallen door onze Heer Jezus. Jadi ketika kita ada di dalam era perjanjian baru, Dus in het Nieuwe Testament, setiap kita seringkali tidak mengerti bahwa kita ini ada di dalam masa perjanjian baru. wij vergeten dus dat wij in het Nieuwe Testament zitten. Itulah sebabnya Anda orang-orang Kristen yang percaya kepada Yesus tidak perlu disunat. Waardoor christenen nu niet meer Snijden? circumcised moeten worden. Ja, dus volgens mij gesneden. Kurus listener, ya. Oke. Understand ya? In the era of the New Testament kita nggak perlu disunat, saudara. Ja, in het Nieuwe Testament hoeven we niet besneden te worden. Dan sebetulnya di dalam perjanjian baru, En eigenlijk in het Nieuwe Testament kita tidak perlu lagi melakukan apa yang ada di dalam perjanjian lama. we hoeven niks meer te doen wat in het Oude Testament zit. Apa saja? Semua. Wat zijn dat? Alles. Dan kemudian para teolog, para pendeta terkejut. Lah, nggak mungkin. Kalau gitu kita membunuh. En alle theologen en pastoren die zeggen dan, oh, dat hoort helemaal niet, want dan mogen we elkaar vermoorden. Di dalam perjanjian baru, In het Nieuwe Testament, kamu benci orang saja sudah membunuh loh. het feit dat je iemand haat, dat wordt al als vermoorden beschouwd. Sehingga perjanjian baru ternyata punya bobot yang lebih tinggi dari perjanjian lama. Wait. Zwaarder dan lebih berat daripada perjanjian lama. In het Nieuwe Testament heb je wetten die zwaarder zijn dan in het Oude Testament. Punya kualitas yang lebih. Ze hebben een betere kwaliteit dan in het Nieuwe Testament. Kalau perjanjian lama, semua hukumnya adalah hukum fisikal. In het Oude Testament is het allemaal fysieke wetten. Sebab hukumnya ditulis di dua buah batu, dua lok batu. Want de wetten zijn opgeschreven op twee blok stenen. Batu. Stenen. Hukum ditulis di batu. Wetten geschreven op twee blokstenen. Tuhan menuliskan dengan jari tangannya sendiri di dua buah batu 10 hukum. God heeft met zijn eigen vingers op twee blokstenen zijn wetten geschreven. Dan itu membuat semua orang yang tidak melakukan hukum itu En dat maakt iedereen die niet de wetten harus dihukum. volgt, dat ze dan beoordeeld moeten worden. Siapa yang Veroordeeld menghukum? moeten worden. Siapa yang menghukum? Wie zou dan deze mensen veroordelen? Ketika kita tidak melakukan 10 hukum Taurat, siapa yang menghukum kita, Als we saudara? niet de wetten van de Torah volgen, wie gaat ons dan veroordelen? Siapa yang menghukum kita ketika kita tidak melakukan Taurat? Hah? Manusia. Mensheid. Siapa yang menghukum? Hah? Wie zal ons dan veroordelen? Who punish us when we do not do the law of the Torah? The society. Het gemeenschap. Apakah Tuhan menghukum kita, saudara, ketika kita tidak melakukan Torah? Zou God ons The Torah. Zou God ons straffen als wij niet de Torah volgen? Apakah ketika Anda mencuri, heeft u iets gestolen? lalu tiba-tiba ledek menyambar dari langit? En dat ineens een bliksem uit de lucht komt, uit de hemel komt. Apakah ketika Anda membunuh, En is het zo dat als je iemand vermoordt, tiba-tiba ditanduk sama badak? ineens krijg je een stier achter je rug? Apakah ketika Anda membunuh berzina, En is het zo dat als je seks voor het huwelijk hebt, tiba-tiba kamu dimakan sama naga, dat je ineens opgegeten wordt door een draak atau dimakan buaya? of door een krokodil? Enggak. Nee. Makanya orang terus berzina. Daarom blijven mensen het ook Makanya doen. orang terus membunuh, mencuri. Daarom blijven ze stelen, vermoorden.
Selama dia ada di dalam komunitas, Zolang ze in een gemeenschap zitten, dia takut. Zou hij bang zijn. Dia tidak akan mencuri. Hij zal niet stelen. Sebab ada pemimpin komunitas yang akan menghukum dia. Want er is een leider van dit gemeenschap die hem zou straffen. Ya, jadi bukan Tuhan menghukum kan? Het is niet God die straft. Ya, Marcel ya, setuju ya. Ya, Kevin, God straf niet iemand die doet niet de recht van de Torah. Bahasa Indonesia. Dan tidak menghukum orang yang tidak mengikuti Torah. Ya, tidak ada di Alkitab kamu membunuh terus Tuhan bertubuhan gara-gara membunuh Kain, membunuh kan nggak diajar sama Tuhan kan? Er staat nergens in de Bijbel dat als je iemand vermoordt, dat God een bliksem naar je zou sturen. Karena yang menghukum itu manusia. Want degene die je zullen straffen zijn mensen. Komunitas lah yang menghukum. Het gemeenschap zal je straffen. Begitu kita keluar dari komunitas, Zodra we uit een gemeenschap komen, lalu ada hukum yang lain di sana. dat er hele andere regels zijn daar. Mungkin di tempat sana boleh berzina, boleh kumpul kebo, boleh segala macam. Misschien daar mag je voor het huwelijk al seks hebben en in hetzelfde huis Seperti contoh wonen. di Belanda. Zo bijvoorbeeld in Nederland. Kalau kamu ada di Indonesia atau di negara-negara di timur kebanyakan, Als je in Oosterse landen komt, onder andere Indonesië, kalau kamu berzina, als je seks voor het huwelijk hebt, kamu akan diarak berdua laki-laki dan perempuan di kayak karnaval begitu. je wordt een soort van opgehangen met het publiek. Telanjang berdua tuh. Naakt, de man en de vrouw. De man en de vrouw naast elkaar. Berzina, begitu ya. Dan gaan ze je eigenlijk een soort uitlachen, een beetje. Tapi begitu kamu pindah ke Belanda, Maar zodra je hierheen verhuist, kamu berzina, en dan heb je seks voor het huwelijk, maka nggak ada yang peduli. niemand zal om je geven. Itu enggak. Klopt dat? Makanya kan akhirnya pas begitu kita di Indonesia kita baik, kita saleh, kita manis, begitu kita keluar dari komunitas kita langsung kita jadi setan. Dus vandaar, als we in Indonesië zijn we heel braaf, volgen we de wetten. En zodra we hier zijn, dan zijn we ineens hele andere mensen. Kita harus berani mengatakan bahwa ternyata memang Tuhan tidak langsung menghukum orang-orang yang melanggar hukum yang tertulis di batu itu. We moeten accepteren dat God niet direct de mensen straffen die de Torah niet volgen. Ya, tetapi kenyataannya bahwa sekarang ini yang kita hadapin bahwa banyak orang yang takut melanggar Torah karena takut dihukum oleh Tuhan. De waarheid is dat de meeste mensen zijn bang om de Torah niet te volgen, omdat ze bang zijn dat God hun direct zullen straffen. Hukum yang ditulis di Torah. Dit is de Torah, Di batu. Een steen. Ya, di batu. Artinya betapa kerasnya itu yang sampai digurat, harus Tuhan sendiri yang menggurat hukum itu di batu. Dan was het moeilijk zo verschrikkelijk dat God hemzelf op een steen moest schrijven. En allemaal wetten. Ketika Torah berkata kamu hanya boleh menyembah Yehova Tuhan Allah. Als de Torah zegt, je moet alleen God Jehovah prijzen. Lalu kamu menyembah dewa Baal, kamu menyembah dewa Molok, kamu menyembah dewa-dewa lain, dewa Kuan Im, dewa Kuan Ong. Dat je dan allemaal andere goden prijst. Kamu bahkan menyembah setan sekalipun. Zelfs als je Satan prijst. Maka Tuhan tidak langsung kirim geledek juga. God zal niet meteen een bliksem naar je toe sturen. Ya, itu kenyataannya. Dat is de waarheid. Orang-orang yang masih hidup dengan hukum seperti ini. En mensen die nog steeds onder deze wetten. Ini adalah hukum 3.500 tahun yang lalu. Dit is een 3500 jaar oude wet. Hari ini tahun 2025. Dit is het jaar 2025. Ini hukum tahun 1446 sebelum Masehi. Dit is gemaakt in het jaar 1446 voor Christus. Jadi 3.500 tahun yang lalu itu udah lama ya. Dus 3500 jaar geleden, dat was heel lang geleden. Orang tulangnya ini udah jadi debu ya. Tulang saya sudah jadi debu. Botten zijn zelfs al stof geworden. Ya, bahkan
manuskrip aslinya saja mungkin udah nggak ada kali. Er waren manuscripten, is er waarschijnlijk al niet meer. Nah pertanyaannya, apakah Anda masih mau pakai hukum 3.500 tahun yang lalu untuk hari ini? De vraag is, wil je een 3500 jaar oud wet nog steeds gebruiken vandaag? Saudara kita umat muslim Onze broer Marcus Lim masih menggunakan hukum 1400 tahun yang lalu volgt nog steeds wetten uit 1400 jaar geleden untuk hidup di hari ini. om vandaag te kunnen leven. Yang hukum yang 1400 tahun yang lalu itu Deze wet die 1400 jaar oud is, hampir sama dengan itu. is bijna net zoals deze. Ya, tetapi Tuhan Yesus Maar Jezus, 2000 tahun yang lalu, 2000 jaar geleden, ya, coba contoh ya, bisa nggak tuh? Kali itu ya, baru kali itu, kali itu ya. Oke, nggak apa-apa, ganti aja. Oke, kita pakai ini. Oke, bisa momen ya. Oke, di nggak apa-apa. Really? Ya, good. Torah. Ja, de Torah 3500 jaar geleden en de Al-Quran is 1400 jaar geleden. Torah itu 3500 tahun yang lalu dan de Al-Quran 1400 tahun yang lalu. Wih, en de rest van de Torah, van de rest van de Al-Quran, de wet in de Quran, dan aturan di Al-Quran bijna hetzelfde met de Torah. hampir sama kayak Torah. Ja, anders, maar bijna. Beda tapi hampir sama. Ja, bijna hetzelfde. En de Al-Quran is 1400 jaar geleden en de Torah 3500 jaar geleden. Dan Al-Quran itu 1400 tahun yang lalu dan Torah itu 3500 tahun yang lalu. En vandaag Dan hari ini is 20 en 25. Kita berada Ya. di tahun 2025. Dan kamu masih mau pakai hukum ini? En je wilt nog steeds deze wetten gebruiken. Di mana saat itu orang untuk membedakan, maaf ya saudara ya, membersihkan kotorannya sendiri dengan tangan atau tangan kiri aja masih bingung. Toen mensen nog steeds in de war zouden raken om hunzelf schoon te maken met de linker of de rechterhand. Jadi kalau Anda masih mau pakai hukum 3500 tahun yang lalu untuk di tahun 2025, Dus als je wetten wilt gebruiken van 3500 jaar geleden, itulah sebabnya Anda akan ditertawakan oleh semua orang. daarom word je dan uitgelachen door iedereen. Dan hukum ini akan menghambat kesejahteraan umat manusia. En deze wetten zullen dan vrede verpesten. Sesat ya. Dus het is misleidend. Paulus memang selalu menyesatkan. Joseph Paulus is altijd wel misleidend. Tetapi apa kata firman Tuhan? Maar het woord van God Di dalam Lukas 16 ayat 16. zegt in Lucas 16 ayat 16. Lucas 16 vers 16. Ini sangat menarik sekali. Het is heel interessant. Lukas 16 ayat 16 berkata, lihat ya. Dit is wat er staat in Lucas 16 vers 16. Baca dalam bahasa Belanda deh. De wet en de profeten gaan tot Johannes. Sinds die tijd wordt het evangelie gepredikt van het koninkrijk Gods en ieder dringt zich erin. Hukum Taurat dan kitab para nabi berlaku sampai zaman Yohanes. Ya. Jadi hukum Taurat dan kitab para nabi, Tuhan Yesus berkata,
berlaku cuma sampai zaman Yohanes saja. Selesai. De wet van Torah die geldt dus alleen tot het tijd van Johannes. Kita buka di dalam Efesus 2 ayat 15. We gaan naar Efezus 2 vers 16. 15. Ya, 15. Efezus 2 vers 15. Ya, doorgaan. Doordat hij in zijn vlees de wet der geboden en inzettingen bestaande buiten werking gesteld heeft om in zichzelf vredemakende de twee tot één nieuwe mens te scheppen. Ya. Lihat kalau kita buka di dalam bahasa Indonesia-nya sebab dengan matinya sebagai manusia, ya, dalam daging, ia membatalkan hukum Taurat dengan segala perintah dan ketentuannya. Kita lihat di dalam bahasa Inggrisnya ya, ayat 16. We zullen in het Engels even kijken. When he nullified in his flesh the law of commandments in his decrees. Ya, dia mengenolkan, meniadakan kuasa dari hukum itu. Nullified. Dat hij, wanneer hij zich verzacht in zijn vlees. Mengapa Tuhan Yesus membatalkan hukum Torah? Waarom heeft Jezus de wet uiteindelijk waarom heeft Jezus zijn wetten uiteindelijk uit laten vallen? Banyak orang bingung ketika kata Tuhan Yesus membatalkan hukum Torah dengan Tuhan Yesus tidak boleh meniadakan hukum Torah. Dus membatalkan. Dus Jezus heeft zijn wetten uit laten vallen. Dengan meniadakan. Door het te verzachten. Kalau membatalkan. Als hij het uit heeft laten vallen. Hari ini tanggal 24 Mei. Vandaag is 24 mei. Maka saya masih punya tiket kereta NS. Dus ik heb nog steeds een NS-kaartje. Untuk pergi ke Jerman. Om naar Duitsland te gaan. Tapi tiba-tiba pihak NS berkata. Maar ineens zegt NS tegen mij. Tiketmu dibatalkan. Jouw kaartje is geweigerd. Sebab di sana hujan lebat. Want daar regent het Ada kerusakan. Dus er is iets aan de hand. Jadi tiketnya ada. Dus de kaartje is er wel. Tapi dibatalkan. Maar het wordt geweigerd. Itulah yang namanya dibatalkan. Dat wordt er bedoeld. Daarmee bedoel ik dus met de wet wordt geweigerd. Kalau ditiadakan. Dus als het verzacht wordt. Hari ini tanggal 24 Mei saya harus ke Jerman. Vandaag is 24 mei, ik moet naar Duitsland. Tapi tiket saya hilang. Maar mijn kaartje is dus, ik ben mijn kaartje kwijt. Tiketnya hilang. Het is kwijt. Jadi sekalipun itu masih berlaku tiketnya. Dus ook al is het nog steeds geldig. Tapi karena hilang. Maar omdat het weg is, het is kwijt. Maka saya tidak bisa pergi ke Jerman. Kan ik niet naar Duitsland. Kalau ada seseorang yang menemukan tiket itu, als er iemand die mijn kaartje heeft mungkin dia bisa menggunakannya. Misschien zou hij die wel kunnen gebruiken. Tetapi kalau yang pertama tadi, maar de eerste, tiketnya dibatalkan. Het kaartje is geweigerd. Nah, itulah bedanya membatalkan dengan menghilangkan. Dus het verschil met verzachten en weigeren. Ketika Tuhan Yesus membatalkan hukum Torah, wanneer Jezus de Torah heeft geweigerd, Torahnya tidak boleh dihilangkan. De Torah mag niet, weggaan. Itulah sebabnya kita punya perjanjian lama dan perjanjian baru. We hebben het Oude en Nieuwe Testament. Di dalam Alkitab kita ada perjanjian lama dan perjanjian baru. In onze Bijbel hebben we het Oude en Nieuwe Testament. Ini adalah perjanjian lama. Dit is het Oude Testament. Ya, ini adalah perjanjian lama semua. Oh, sorry. Ini adalah perjanjian lama. Ini adalah perjanjian baru. En dit is het Nieuwe Testament. Matius, Markus, Lukas, perjanjian baru. Mattheus, Markus en Lucas. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, perjanjian lama. Genesis, Exodus enzovoort zijn allemaal Oude Testament. Tidak boleh dihilangkan. Het mag niet wegzakken. Nah, kita
Kenapa? Karena itu adalah bukti dari penggenapan Tuhan Yesus. Want dat is het bewijs van het bestaan van Jezus. Kita kembali ketika kita berkata bahwa Torah sudah dibatalkan. We gaan terug naar het weigeren van de Torah. Maka kita tidak perlu lagi melakukan Torah. Dus wij hoeven de Torah niet meer te Tetapi volgen. Tuhan Yesus memberikan perjanjian yang baru. Maar de Heer Jezus heeft een nieuwe belofte gemaakt. Perjanjian lama berkata jangan membunuh. De Oude Testament zegt je mag niet vermoorden. Perjanjian baru berkata kamu benci orang, kamu gak bunuh orang gitu. Het Nieuwe Testament zegt als je iemand haat, dat is al iemand vermoorden. Perjanjian lama berkata kamu tidak boleh berzina. Het Oude Testament zegt je mag geen seks hebben voor het huwelijk. Perjanjian baru berkata kamu lihat perempuan, lihat laki-laki, kamu pengen berhubungan seks dengan dia, kamu sudah berzina loh. In het Nieuwe Testament, als je naar een man of een vrouw kijkt en je denkt eraan om seks te hebben met hen, dat is al seks hebben voor het huwelijk. Perjanjian lama berkata jangan mencuri. Het Oude Testament zegt we gaan niet stelen. Perjanjian baru berkata kamu mengingini saja sudah dosa. Het Nieuwe Testament zegt zodra je het überhaupt wil, dan is het al zonde. Jadi ketika perjanjian lama berkata di dalam sebuah hukum fisik pelanggaran adalah sebuah ketiadaan, sebuah ketidaktaatan terhadap hukum fisik. De Torah is dus fysieke wetten. Tetapi perjanjian baru, ya hukumnya adalah di dalam hatimu. Maar het Nieuwe Testament zit eigenlijk met wetten voor je hart. Perjanjian lama cerita boleh dan tidak boleh. Het Oude Testament vertelt over goed en niet. Hitam dan putih. Zwart en wit. Perjanjian baru bicara tentang aksi dan konsekuensi. Het Nieuwe Testament praat eigenlijk over je beslissingen en de consequenties erachter. Jadi dalam perjanjian baru in het Nieuwe Testament, Dus in het Nieuwe Testament wat is jouw actie, de kiezen van jou, is met de consequenties. apa yang kau pilih ada konsekuensinya. Apa yang kita pilih semua ada konsekuensinya. Waar wij voor kiezen hebben gevolgen. Jadi jangan pernah bertanya lagi dosa tidak dosa. Dus vraag niet of het wel of niet zonde is. Sebab semua pilihan-pilihan dalam hidupmu akan punya konsekuensi. Want alle beslissingen in je leven zullen gevolgen hebben. Oh, kalau gitu aku berzina saja. Oh, in dat geval dan zou ik gewoon seks voor het huwelijk hebben. Aku sanggup kok menanggung konsekuensinya. Ik kan vast de consequenties aan. Begitu kamu masuk dalam perzinahan, Zodra je seks voor het huwelijk hebt, kamu tidak akan pernah punya keluarga yang baik. je zult nooit een goede familie kunnen hebben. Maka kamu punya konsekuensi. Dan is dat jouw consequentie. Lalu kamu datang kepada Tuhan. Maar zodra je tot God komt, Tuhan ampuni aku Tuhan. God vergeef mij Heer. Besok kamu berzina lagi. En morgen zou je het weer doen. Bulan depan kamu berdoa, Tuhan ampuni aku Volgende Tuhan. maand zeg je weer, God vergeef mij. Lalu kamu bohong lagi, mencuri lagi. Dan zou je weer liegen en weer Tuhan ampuni stelen. aku Tuhan. God vergeef mij. Apakah Tuhan tidak mengampuni? Zal God jou niet vergeven? Tuhan mengampuni saudara. God zal je vergeven. Konsekuensi Maar de consequenties, tetap ada. de consequenties Apa blijven yang bestaan. kamu lakukan, Wat jij ook doet, kamu menghukum dirimu sendiri dengan aksi, dengan pilihan-pilihan itu. je zit jezelf te straffen met de keuzes die je maakt. Lihat perjanjian lama, Het Oude Testament, hitam dan putih. zwart en wit. Siapa yang menjadi hakim? Wie wordt dan de oordeler? Siapa yang menjadi hakim? Manusia. Mensheid. Sehingga kita saling menghakimi satu sama lain. Dus we zullen dan elkaar beoordelen. Di Indonesia, In Indonesië. bagaimana cara bunuh orang yang paling gampang di Indonesia? Hoe kan je iemand het makkelijkst vermoorden? Tanpa kamu melanggar hukum. Zonder dat je dan een wet overtreedt. Gimana cara membunuh tanpa melanggar hukum? Hah? Bukan. Hah? Fitnah bagaimana? Wat je gevens uit te gooien. Hah? Maling. Iya, kalau kamu ikutin musuhmu tuh ya, jalan ke pasar pagi. Dus als je je vijand achtervolgt in de ochtend. Maling! Oh, dat is hij is een dief. Semua orang datang gebukin dia. Wah, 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 En dan wah, zal wah, iedereen wah, wah. diegene in elkaar Iya. slaan en uiteindelijk gaat hij natuurlijk dood. Ya,
Anda tidak akan dihukum tuh. Je zult niet Maling. gestraft worden daarvoor. Tahun 1965, In 1965, kalau kamu punya tetangga als je een buurman hebt dan kamu sirik sama tetanggamu, kamu nggak suka, en je bent jaloers op kamu bilang aja diegene, je mag ook wel. komunis. Dan kun je zeggen, oh hij is een communist. Wordt hij in elkaar geslagen. Kamu tembak pun kamu tidak masalah. Als je diegene neerschiet, dan krijg je niet, zit je niet in de problemen. Itu yang Tuhan Yesus ajarkan di dalam Matius 5. Dat is wat Jezus ons aanleert in Mattheus 5. Jangan kamu panggil saudaramu itu bebal. Nooit je eigen broers, Stomme dom dom bom bom. nooit je eigen broers, stom noemen, een naam noemen. Karena orang yang bebal itu menurut Torah Want volgens de Torah zijn dat soort mensen, boleh dihukum mati. volgens de Torah mogen ze Bebal dood. dia tidak percaya Tuhan. Want in dat geval zijn ze zo stom dat ze niet eens in Jezus gelooft. Saking bebalnya dia menghina Tuhan. Ze zijn zo stom dat ze